A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Kita akan teruskan siri pengajian dia Balaghatul Quran. Dan kita mulakan bagian pertama daripada pelajaran kita ilmu bayan. Takrif dan pengertian daripada ilmu bayan telah dipelajari minggu lepas. Usulun wa qawaid yu'rafu biha iradul ma'nal wahid bitrukin yakhtalifu ba'duha am ba'din. Satu disiplin ilmu yang mempelajari tentang bagaimana cara mengungkapkan, menyampaikan makna dengan cara yang pelbagai. Secara umum al-bayan terbagi menjadi tiga. Satu tasybih, kedua majaz, dan yang ketiganya al-kinayah. Sebagai contoh lah, ini sekadar contoh. Katakanlah kalau kita hendak memberitahukan kepada mukhatab akan sifat seseorang. Katalah seseorang itu orang yang pemurah, dermawan. Kalau kita kata dia itu seorang dermawan, itu biasa, ayat itu biasa sekali. Dia seorang dermawan, dia seorang pemurah. Ayat itu ayat biasa, ayat jelas, ayat yang belum mengandungi ilmu bayan atau ilmu balaghah. Tapi bila kita nak memberitahu pada orang lain tentang kedermawanan seseorang, kemudian kita gunakan ayat umpamanya huwa kal bahri fil karami, huwa fil bahri fil karami, huwa dia kal bahri seperti lautan, fil karami dalam kedermawanannya. Kan kita sebenarnya hanya nak beritahu pada orang dia itu orang yang amat sangatlah dermawan. Tapi kita bagi tahu dengan uslub ayat dia seperti lautan dalam kedermawanannya. Seperti. Nah, situ ada tasbih. Artinya kita menyerupakan kedermawanan orang itu seperti laut, luasnya, dalamnya. Ayat seperti ini namanya tasbih. Nanti ada penjelasannya terperinci. Tasbih itu bagaimana, apa rukun-rukunnya. Sebab kita menyamakan, menyerupakan seseorang, sesuatu dengan sesuatu yang lain kerana adanya persamaan sifat. Persamaan sifat antara dia, kedepan orang itu dengan laut, yakni luasnya. Itu tasbih. Atau kita boleh beritahu kepada orang lain dengan ayat yang berbeza. Kita kata ra'aitu bahran fi qaryati, ra'aitu bahran fi hadhil qaryah, umpamanya. Aku melihat lautan di kampung ini. Yalah, orang awam tak tahulah
Kau ni mimpi kah? Mana ada laut? Itu ialah memang bukan untuk bahasa orang seperti itu. Maksudnya di situ yakni aku melihat orang yang amat dermawan di kampung ini. Tapi dengan menggunakan majas. Nah, di situ sudah ada kala majas. Bukan betul-betul kita melihat laut. Kedermawanan seseorang yang amat sangat, yang tanpa had, tanpa pilih kasih, tanpa mengenal waktu, tanpa mengenal keadaan, ibaratnya luasnya samudra. Lalu kita katakan orang itu lautan. Kita hanya kata ra'aitul bahra fil qaryah. Saya benar-benar melihat lautan di. Ra'aitu nuran fi baitika, umpamanya. Wah. Orang Melayu pun semuanya dah gunakan ini. Cik, kami datang ini hendak memetik bunga. Itu balaghah itu. Itu namanya majas. Tuan rumah ni karena tak belajar balaghah. Kami bunga tak ada lah, cik. Petai ada lah. Petai ada lah, bunga tak ada lah. Yalah, jika bunga itu belum ada yang itu namanya majas. Semalam saya lalu depan rumah Encik, nampak sekuntum bunga dan kami datang ingin memetiknya. Wah, itu namanya majas. Jadi tuan rumah jangan terlalu kasar sangat bahasanya. Tak ada. Bunga yang mana tak ada. Tuh, majas mudah. Atau mungkin kita hendak menyatakan kedermawanan orang tadi karena sangat dermawan seperti lautan. Kita menggunakan bahasa yang lebih lagi. Kita kata huwa kathirur ramad. Ini bahasa Arab yang mungkin dalam bahasa kita ada sendiri. Boleh tanya sama Prof lah yang bahasa Melayunya. Huwa kathirur ramad. Huwa itu dia, kathir itu mulai banyak, ramad itu makna asal ramadun, yakni asap. Jadi dalam bahasa Arab bila kata huwa kathirur ramad, orang tu banyak asap, mana banyak pemberinya, dermawan. Orang yang sangat dermawan, orang Arab kata kathirur ramad. Nah, ini jangan diterjemahkan harfiah dalam bahasa Melayu, dia itu banyak asap. Itu mana dia pembohong. Cakap berasap ya. Nah, itu dah jadi kinayah. Kathirur ramad. Walhal ketiga-tiga ayat ini, ketiga-tiga jumlah ini maksudnya sama. Artinya tujuan si mutakallim hendak memberikan makna informasi yang sama kepada mukhatab. Tetapi mutakallim menggunakan pelbagai uslub. Kan tadi nyatakan dalam pengertian bahaya, yakni dengan pelbagai uslub yang berbeza-beza. Kerana si mutakallim hendak memberi kesan yang berbeza kepada mukhatab. Akan memberi kesan yang berbeza dengan menggunakan uslub yang berbeza. Nah, ilmu yang membicarakan, disiplin ilmu yang membicarakan tentang bagaimana seseorang mesti menyampaikan maklumat dengan uslub yang pelbagai kepada mutakallim, karena ada tujuan supaya memberikan kesan
Yang berbeza, walaupun maklumat yang disampaikan itu sama, itu namanya bayan. Dan ketiga-tiga ini termasuk bayan. Ima dengan cara tasbih, ima dengan cara majaz, ima dengan cara kinayah. Dan Quran ada itu. Dan Al-Quran penuh dengan bahasa-bahasa seperti ini. Sehingga tidak semua bahasa Al-Quran, kalimat Al-Quran, boleh difahami secara harfiah, secara hakiki. Tanpa mengetahui sedikit banyak tentang ilmu ini, ya mungkin pemahaman seseorang terhadap ayat-ayat Allah, karena semuanya difahami secara hakiki, ya jadi lari. Jadi lari. Karena di sana ada balaghah, ada ilmu bayan, kaitan dengan kehalusan bahasa. Dengan kehalusan bahasa. Baik, ini secara umumnya. Jadi yang kita pelajari nanti bayan ini ada 3 nih secara umumnya. Kita akan bicara tasbih, kita akan bicara al-majaz, dan tasbih itu pun macam-macam jenisnya. Kita akan bicara al-majazu, majaz pun ada beberapa macamnya, dan juga ada al-kinayah. Di tengah-tengah antara majaz kinayah itu ada yang disebut al-isti'arah. Nanti baru sempat saya tulis itu. Al-isti'arah. Baik. Sekarang mari kita lihat bagian yang pertama, yakni at-tashbih. Kita lihat at-tashbih. Ini yang pertama dalam bab bayan. Tashbih dari segi bahasa, lughatan dari segi bahasa, artinya at-tamthil. Tashbih sama dengan tamthil. Tamthil itu maknanya perumpamaan, menyamakan, memperumpamakan ini sama ini, seperti tamthil, perumpamaan. Oh, diumpamakan seperti ini. Kurang punya perumpamaan orang-orang yang diberi kitab lalu tidak mengamalkannya, seperti mana keledai. Perumpamaan orang yang diberi ayat Allah Subhanahu wa taala lalu mendengar ayat itu kalbi, seperti mana anjing. Kapal Nuh berjalan melayar di lautan, kal jibal, seperti mana bukit. Kan banyak kan? Kal, kamathali, ka'anna. Nanti ada tu tashbih macam-macam. Bukan kaf saja, bukan mithlu saja. Dalam surah Rahman katalah khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Itu tashbih lah. Artinya antara fakhar dengan solsol, bahan yang Allah gunakan, bahan asas yang Allah gunakan untuk menciptakan kita, ada persamaannya antara fakhar dengan solsol. Nah, tugas kita, khasnya mereka yang berkemampuan, dari aspek mana, dari segi mana persamaan itu. Bila Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan kapal yang berada di laut itu kal a'lam, seperti mana bukit, tidak mungkin kita menyamakan dua benda jika tidak ada aspek persamaannya. Wajhu tasbih, pasti ada persamaannya. Mungkin setiap kita dapat mengetahui persamaannya sesuai dengan ilmu yang ada. Oh, kapal berlaut di lautan seperti mana bukit. Menurut kamu dari segi mana seperti bukit? Yalah, sebab laut tu rata, betul. Bukit lah. Tu je lah orang awam. Tapi menariknya kalau dilihat lebih dalam lagi, orang yang mungkin mengetahui tentang asal muasal terjadinya bukit sama dengan asal muasal mula kelihatannya kapal di lautan. Anda berdiri tepi laut, jauh begitu terbentang luas.
kapal yang sangat besar sebenarnya sedang bergerak menuju ke tempat kita, mendekat kita. InsyaAllah mulai kita tak nampak apa-apa kan. Tak nampak apa-apa. Pakai teropong pun tak nampak kapal yang besar nak datang. Tapi sekejap, sedikit demi sedikit mulai sudah nampak. Ya mungkin hanya sedikit 1 meter sudah. Oh iyalah, dah mula nampak. Seolah kemudian lama-lama jadi seolah-olah kapal itu keluar dari laut kan. Kita dapat melihat kapal bukan sekaligus melihat, mesti. Dan tahukah kita asal muasal terciptanya bukit pun seperti itu? Karena ada pelanggaran plat bumi dengan bumi langgar. Plat yang ke bawah yang di atas. Bukan tiba-tiba kun menjadi Himalaya. Memakan masa jutaan tahun. So daripada sudut sains memang ada. Itu satu di antaranya. Dan banyak lagi. Semakin banyak ilmu yang Allah anugerahkan kepada hambanya, nanti semakin jelas apa maksud kal jibal, kal a'lam, seperti bukit. Sebab tidak mungkin apalagi Allah Subhanahu wa taala menyamakan sesuatu dengan sesuatu yang lain jika melainkan dianya pasti ada persamaan. Dan tasbihnya mesti banyak. Tak mungkin kita menyamakan A dengan B kalau hanya punya satu sedikit je. Hanya 0,1% lalu kita samakan, tidak mungkin. Katakanlah umpamanya, wah, masakan awak ni betul-betul sedap banyak. Macamlah awan. Awan. Ya, maknanya mesti ada persamaan antara sedapnya makanan dengan awan. Okeylah kalau katakanlah ada persamaan, tapi persamaannya hanya 0,0001%. Kita tak boleh jadikan tasbih. Bila tasbih maknanya persamaannya sangat-sangat banyak, walaupun tidak 100% sama. Inilah sebenarnya menjadi cabaran ilmu hari ini. Lebih-lebih lagi bila itu ayat Al-Quran yang Quran selalu kata ka. Orang alim beragama nanti akan ada ayatnya, yang sepatutnya dengan ilmunya, dengan agamanya, dengan ibadahnya, dia boleh naik ke langit, istilahnya boleh Allah angkat darjahnya setinggi yang boleh. Tapi karena ia melucutkan, meninggalkan, menjual agamanya dengan dunia, famathalhu kal kalbi, Quran kata, macam anjing. Dari segi mana? Dari aspek mana persamaan anjing dengan tok guru yang menjual agamanya? Bukan pening kita pun. Ya, orang awam kata, iyalah dia anjing lah, menyala aja kerja dia. Ibu itu bukan sedang mentafsirkan ayat, itu sedang marah. Sebab itu bab tasbih bila dikaitkan untuk memahami ayat tafsir sangat menarik. Sebab di sana rahsia yang banyak yang Allah hendak beritahukan, tetapi tidak mudah. Ya, mungkin seiring dengan bertambahnya ilmu pengetahuan yang Allah ajarkan, nanti semakin banyak yang kita ketahui rasa. Tamthil, tashbih sama dengan tamthil. Jadi perumpamaan, menyamakan satu dengan sesuatu. Lughatan, istilahan, tasbih dari segi istilah, dari segi definisi takrif dia lah, takrif istilahi. Aqdu mumathalatin. Aqdu mumathalatin baina syai'aini au aktsara waridatin istirakihima. Waridatin istirakihima, kurang dal itu. Waridah, selepas ra tambah dal. Waridah, waw alif ra dal. Waridatin istirakihima
fi sifatin au aktsara bi ihda adawati tashbih, bi ihda adawati tashbih. At-tasbih istilahan, secara syarak, secara istilah, definisi dia, makna epistemologi dia, aqdu mumatsalatin baina syai'aini aw aktsar waridat istirakihima fi sifatin aw aktsar bi ihda adawatit tashbih. Bukan pakai ta ya, tu ha. Tasbih itu pakai ha, tasbihun, bukan tasbitun kemudian diwakafkan jadi hi. Bukan. Memang ha. Memang betul-betul makna ha. Ya. Tasbih. Terjemahan saya terjemahkan yang mudah, dalam bahasanya yang mudah ya. Kalau itu nanti terlalu panjang secara harfiahnya. Jadi menurut istilah, tasbih ialah menyerupakan sesuatu dengan yang lain pada sifat dengan menggunakan adatut tasbih. Menyerupakan sesuatu dengan yang lain pada satu sifat, karena ada persamaan sifat tentunya, dengan menggunakan adatut tasbih. Adat tasbih itu huruf tasbih. Adat itu huruf. Huruf itu adat. Menyamakan sesuatu, menyerupakan sesuatu dengan yang lain. Benda A kita samakan serupakan dengan B. Pada sifat-sifatnya yang tentu, karena kedua-dua A dan B ini ada persamaan sifat, dengan menggunakan adatut tasbih. Bermakna rukun tasbih, uslubut tasbih, ayat-ayat tasbih ini mesti ada rukun dia. Ada 4 rukun. Ada 4 rukun. Arkanut tasbih. Rukun tasbih ini ada 4. Yang pertama namanya al-musyabbah. Al-musyabbahu. Yang kedua al-musyabbahu bihi. Kedua al-musyabbahu bihi. Al-musyabbah itu maknanya yang diserupakan. Yang diserupakan, benda yang diserupakan. Al-musyabbahu bi, yang diserupakan dengannya. Katalah kalau punya A seperti B. A itu namanya musyabbah, B itu musyabbah bi. Yang ketiga wajhut tashbih. Wajhut tashbih. Jadi aspek, segi-segi, sisi persamaan dia mesti ada, tidak boleh tidak. Nyamakan sesuatu dengan sesuatu yang lain, bila tak ada persamaannya tidak boleh. Jika persamaan terlalu sedikit pun tidak boleh. Segi persamaannya mesti banyak. Namanya wajhut tashbih. Jadi itu saat ini caparan ilmu hari ini. Ada nak cari segi persamaan itulah wajhut tashbihnya tu. Bila Allah berfirman, orang yang ada mata tak guna melihat, ada telinga tak boleh mendengar, ada hati tak boleh berfikir, ulaikum kal an'am. Macam mana ni Pak? Orang itu seperti binatang. Macam mana manusia boleh seperti binatang ternak? Seperti binatang ternak. Balhum adhal. Orang-orang itu namanya musabbah. Binatang ternak itu babi kaf. Itu adatu tasbih. Adatu tasbih itu kaf, sepertinya. Kalimat seperti itu. Wajhu tasbihnya akhirnya di mana jika Allah kata seperti itu?
Mari kita lihat ayatnya lah, daripada jamaah bingung merawang-rawang. Nak merawang-rawang mana lah ayatnya, aku ni poning aku ni. Jadi kena tengok ayatnya lah. Sebab bukannya hafiz. Kalau hafiz tu lain cerita. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf, surah yang ke-7, juzuk yang ke-9, muka surat ayat 179. Surah Al-A'raf ayat 179. Ini nampaknya jamaah kena, kita kena banyak buku, banyak baca buku untuk memahami ayat ini. Saya fikir kurang sempurna, bukan tidak dapat apa-apa manfaat, ada manfaat, tapi insyaallah kurang sempurna jika kita hanya membaca tafsir-tafsir yang sedia ada tanpa mempunyai walaupun sedikit ilmu tentang Al-An'am. Contoh ini contoh dari Al-Quran, contoh tasbihnya. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lebih sesungguhnya kami telah ciptakan bagi Jahannam itu, yang seterusnya kami sediakan bagi Jahannam itu katsiran minal jin wal ins, ramai daripada golongan jin dan manusia, untuk kami jadikan penghuni Jahannam. Siapakah manusia dan jin yang layak, yang punya kelayakan, yang cukup syarat, memenuhi syarat menjadi penghuni Jahannam? Mereka ini kalau nak sangat masuk Jahannam kena memenuhi syarat, ada kelayakan dia. Kelayakan yang terbesar yang perlu dipenuhi, lahum qulubul la yafqahuna biha. Mereka ada hati, kalau hati semua adalah. Mana syaratnya? La yafqahuna biha, tidak mereka berfikir dengannya. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, dan bagi mereka mata, a'yun itu mata, deria lah, alat lah, penglihatan mata. La yubsiruna biha, yang mereka tidak melihat dengannya. Walhum adhanun la yasma'una biha, dan bagi mereka itu telinga, yang mereka tidak mendengar dengannya. Laika kal an'ami, orang-orang itu seperti binatang ternakan. Bal hum adallu, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang ternak, lebih sesat. Laika humul ghafilun, orang itu mereka. Pertama di sini menunjukkan kehinaan, sebab manusia yang dimuliakan oleh Allah, tapi Allah samakan dengan binatang ternakan. Itu kehinaan. Masalahnya, cabaran ilmu pengetahuan hari ini, bila kita memahami, ingin mendapatkan tafsir yang lebih sempurna, yakni kena tahu wajhut tasbihnya. Baik, tadi nyatakan bahawa tasbih ada 4 rukun, ada 4 syarat. Rukun dia ada 4. Satu, mesti ada musabbah yang diserupakan. Di sini mana musabbahnya? Mana musyabbahnya? Musyabbahnya mana? Musyabbah yakni yang diserupakan. Yang diserupakan siapa ya? Apa ini? Mana? Daripada walaqad dzara'na li jahannama sampai ghafilun tu mana? Musyabbah.
Mana kalimat mana di sini musyabahnya? Ya. Ulaika, apa susah sangat. Ulaika kal an'am, pula bingung sangat. Musyabahnya ulaika, orang-orang itu musyabah. Musyabah bihnya al-an'am. Betul? Orang-orang itu. Kemudian ada tu tasbihnya kaf. Kaf itu ada tu tasbih. Coba dipecah-pecah begitu. Ulaika kal an'am. Ulaika itu musyabah yang diserupakan. Al-an'am itu yang diserupakan dengannya, sesuatu yang diserupakan dengannya, al-an'am lah. Kaf itu adatut tasbih atau harfut tasbih. Tinggal satu, jika orang-orang itu atau semua itu, yakni merujuk pada jin dan manusia, Allah serupakan seperti binatang ternakan, mestilah ada persamaan sifat dalam kaidah, yakni baina sa'ini wa taraf wa waridah isra fi sifatin aw aktsar. Karena ada persamaan sifat, mungkin satu, mungkin dua, mungkin tiga, mungkin banyak segi-segi persamaannya. Baik, sekarang mana wajhut tashbih? Segi-segi persamaan atau sifat persamaan antara ulaika dan al-an'am. Mana wajhut tasbihnya? Ya, yang disebutkan sebelumnya itulah wajhut tasbihnya. Akalnya tidak berfikir, matanya tidak melihat, dan telinganya tidak mendengar. Bagaimana hendak membuktikan yang akalnya tidak berfikir, matanya tidak melihat? Ingat, antara ainun dengan basarun benda yang berbeza. Antara uzunun dengan sam'un benda yang berbeza. Ainun dengan udhunun, ya, yang boleh kita lihat, yang boleh kita pegang ni. Dipanggil apa ni ya? Deria, ya. Ya, deria lah. Alat apa ni? Ya, organ sensorik. Organ sensorik, mata, telinga, yang berfungsi hanya untuk menyampaikan maklumat, menerima cahaya dari luar. Kalau kita melihat benda jam sekian, hakikatnya bukan benda itu yang menyebabkan kita dapat melihat. Kan adanya cahaya, pasti karena ada gelombang cahaya yang dipantulkan oleh benda yang kita lihat ke mata kita. Benda mata kita mendapatkan pantulan cahaya tadi berupa diubah jadi impal-impal elektrik, lalu disampaikan kepada otak untuk merumuskannya, sehingga otak dapat berkesimpulan, oh, lembu itu. Di otak bagian belakang yang paling gelap sekali, di situ ada image lembu sebetulnya. Jadi yang kita bila nampak sebenarnya bukan yang di luar, karena di sana tu ada. Sebab itu bila mata rusak tak nampak apa-apa. Dunia hakikatnya ada di sini, di belakang. Tapi menariknya, antara otak, antara mata dan telinga, antara basarun dan sam'un, disitulah saat-saat yang paling kritikal. Ada buku yang lebih kurang, ya, belum lama, dalam 1 tahun lepas saya baca, yang dikarang oleh Dr. Agus Mustafa berkaitan dengan ayat ini. Sebab saya ingin tahu, kita cari-cari cemana, apa maksud ayat ini. Tak puas tu biasa ya. Kalau jamaah baca buku, tidak puas itu benda biasa atau luar biasa? Sangat biasa kan? Kalau setiap baca buku puas, maknanya tidak ingin. Bukan maknanya tidak ada yang boleh memuaskan kita, buku yang kita baca. Ada, tetapi belum. Contohlah,
Jamaah baca ayat ni dalam tafsir manapun, nanti kan penjelasnya, ya melihatkan seperti binatang itu tidak berfikir, kan hanya gitu. Maklumatnya sama. Binatang itu ada mata tapi tak lihat, tak boleh bezakan. Macam kita lah. Macam lembu katalah nak seberang jalan, nampak lori tapi tak. Saya ingat kita tidak puas kalau hanya setakat itu. Sebab di sini rupanya ini mestikan tentang bagaimana kerja mata, telinga yang menjadi alat untuk menerima maklumat daripada luaran, kemudian disampaikan ke otak. Kemudian otak merumuskannya. Ini tidak boleh ada kerusakan, tidak boleh ada apa namanya, kata Agus Mustafa, tidak boleh ada distorsi. Distortion, ya. Tidak boleh ada distorsi bahasa Melayunya. Sebab kalau sudah ada distortion, habis otak sentiasa tertipu. Yang dilihat tidak sebagaimana yang sebenarnya. Anda berjalan di jalan raya, plus highway, tengah hari, musim kemarau, temperature 36 centigrade. Satu batu 1 kilometer depan kita nampak apa? Nampak air. Mata kata air. Air. Jadi mata bagi maklumat pada otak air, tapi otak bantah. Tidak mungkin, tidak mungkin, tidak mungkin. Ada kipas, ada 3 ke 4 plate dia umpamanya, kan? Kemudian hijau, kuning, putih, hitam ke apa. Ketika kipas belum berpusing, insyaAllah mata bagi maklumat pada kita, pada otak kita, betul. Sehingga otak boleh menyimpulkan, oh ya, kuning, hitam, hijau, iya ya. Kipas mulai berpusing, mata sudah mulai bingung. Bila pusing, kita tengok aja dia sudah pusing laju, apa yang maklumat yang disampaikan oleh mata pada otak tentang warnanya. Jadi otak tak tahu. Itu maknanya mata sudah tertipu. Tidak semua maklumat disampaikan oleh mata benar. Di sana sudah ada distorsi informasi. Telinga demikian juga. Suara terlalu perlahan, kita tak dengar. Terlalu kuat, kita pun tak boleh. Hidung demikian juga. Mula-mula pekerja-pekerja, kawan-kawan kita yang bekerja bawa lori, sampah, ya mula-mula saya tanya kan macam, oh mula-mula tak tahan lah bang, tak tahan memanglah. Sebab saya heran, sekali pekerja apa ni boleh sambil merokok, lepas tu gantungkan apa namanya ni, teh ais limau, ikat tepi, dia gantung, gantung lagi. Jadi saya, macam mana orang ni boleh? Saya tanya, oh dulu tak tahu tapi sekarang sudah biasa. Nah, adakah kerana bau sampah sudah berubah menjadi bau perfume? Tidak. Masalahnya kenapa dahulu tidak biasa, sekarang biasa. Nah, hidung maknanya sudah mulai lali. Maklumat yang disampaikan oleh organ hidung ke otak sudah menipu, sudah tidak benar. Sehingga otak pun akhirnya sudah tidak kata itu busuk. Faham tak? Ini ilmu yang bagi saya luar biasa. Itu ada buku yang dikarang Dr. Agus Mustafa, menjelaskan sejelasnya karena beliau seorang saintis, seorang yang berbackground bulan agama, kemudian belajar apa namanya sains. Beliau seorang engineer dalam bidang nuclear scientist. Dia bergelar sebagai saintis, jadi hebat. Kagum uraian dia. Macam mana manusia boleh macam binatang, dan kaitannya wajhut tasbihnya dari segi mata tak melihat. Apa? Diuraikan gini. Itu yang sangat menariknya tu di situ maklumatnya. Jadi kita istilah tidak melihat, sebab melihat maknanya bukan tak nampak Ada mata tapi tak nampak pun begitu. Basara dengan basara dengan ainun tidak sama. Ainun mungkin boleh lihat dan walha itu penting sekali. Penting sekali. Apa? Otak kita
mendapatkan maklumat yang tepat, benar, sahih, tidak boleh tidak meragukan, untuk akhirnya otak merumuskan dan menyimpulkan. Itu belum lagi tadi mereka punya hati tadi, laum qulubun. Oh, itu lagi penting tu. Lagi penting. Sebab bila otak kita, mata kita sudah tidak jujur, telinga kita sudah jujur, hidung kita tak jujur, lidah kita jujur, itu pun kita bingung. Orang lain pun mungkin pelik. Tak pelik macam mana bila lidah kita sudah tidak jujur. Kita makan cili, wih sedapnya, manisnya. Orang kan heran, ya awak ni apa? Tiba-tiba ada kata, bangkai kata, wih sedapnya lah. Sedapnya lah. Wah, bangkai kata no. Wah, hidung sudah tidak jujur. Huru hara kan jadinya. Nah, bila itu rusak, habis. Jadi ini saya kata memang tidak mudah. Khasnya lebih lagi bila kita ingin mengetahui wajhut tasbihnya. Tidak mudah. Tapi itulah justru letak kehebatan Al-Quran. Kalimah Allah yang Allah nyatakan, Allah cabar, jika kamu nak merekodkan kalimah Allah menggunakan seluruh pokok yang ada di bumi dan menggunakan seluruh air lautan untuk jadikan dakwat, pokok jadi kalam, akan kering lautan, walaupun ditambah lagi bekalan dengan 7 air lautan, sementara kalimat aku belum habis. Kalimat mana yang dimaksudkan? Sebab kalau menurut Al-Quran takkan menghabiskan sebab itu. Kalimat Allah itu maknanya bukan kalau Al-Quran 30 juzuk ayatnya itu, bukan. Mesti makna, informasi yang terkandung di dalamnya. Katalah ketika Al-Quran cerita tentang DNA. Bukankah DNA ini kata maklumat yang ada di DNA bila dikeluarkan dikata akan menjadi sekian ribu jilid buku. Maklumat yang ada dalam DNA yang benda yang tak nampak pun, bila direkodkan ditulis semuanya sudah menjadi sekian ribu jilid buku. Itu baru satu, belum lagi yang lain, belum lagi. Contohnya ini. Jadi sentiasa menjadi cabaran. Khasnya wajhut tasbihnya. Wajhut tasbih contohnya inilah. Dari ulaika musyabbah, Al-An'am musyabbah bih, kaf ada tu tasbih, wajhut tasbihnya yang sebelumnya tu sama-sama punya hati tapi tak berfikir, sama-sama antara manusia dan binatang ada telinga tapi la yubsirun, tapi tidak mendengar. Tapi kalau kata tak mendengar, binatang mendengar, kita mendengar. Lalu apa makna sam'un? Lalu apa makna yubsirun? Di sinilah yubsirun ini bukan main mendengar seperti yang boleh, bila tak dengar boleh pergi doktor telinga, bukan itu. La yubsirun maknanya bukan peka, bukan buta. La yasmaun bukan peka, bukan. Itu sudah masuk, bicara itu sudah masuk kerja jiwa, bukan lagi kerja fizikal kita. Sehingga susah, doktor pun tidak boleh merawatnya. Kalau orang peka, orang buta, insya-Allah doktor boleh merawatnya. Tapi ke ayat ini sudah bukan lagi kerja fizikal kita, bukan jasmania, tapi lebih bersifat rohaniah. Sebab nampaknya lembu, kucing lagi, matanya tajam, kucing tajam sungguh. Apalagi yang malam, burung hantu, lagi gelap, lagi terang, terbang di kebun, di hutan dengan kelajuan yang tinggi karena nak mencari menangkap mangsanya, mencelah-celah pokok. Corner tu boleh. Coba kalau tidak terang penglihatannya dan tidak pandai mengemudi dirinya, dilanggarnya pokok tu. Tapi macam mana boleh? Kalau begitu dia melihat
Bukan buta, kalau itu dia mendengar. Bukan peka. Tapi apa yang dimaksudkan oleh Allah? Nih, semua ni tak dengar, tak... mesti cerita lain tu. Dan disitulah wajh tasbih yang saya tadi tidak mudah difahami tanpa ilmu-ilmu alat yang lain. Yang lain. Yakni yang Allah Subhanahu Wa Taala datangkan pada kita hari ini. Baik, dalam contoh yang saya contohkan ini, yang berikan ini sangat mudah. Musabbah, musabbah bi, wajh tasbih, ada tasbih. Contohnya Zaidun kal asadi fis saja'ah saja saya buat contoh yang paling mudah. Zaidun kal asadi fis saja'ati, contohnya lah. Zaid kal asadi seperti singa fis saja'ati dalam segi keberaniannya. Ini paling mudah lah ni. Contoh yang paling mudah. Zaid itu sebagai musyabbah yang diserupakan. Al-Asad itu yang diserupakan dengannya, sesuatu yang lain diserupakan dengannya, musyabbah bi. Kaf itu adalah adatu tasbih. Dan saja'ah wajh tasbih. Bila empat-empat ini dipenuhi, sempurnalah sudah uslubut tasbih. Tapi bila ayatnya sesederhana seperti ini, senang nak cerita begitulah. Zaidun kal asadi fis saja'ah. Tahulah itu. Itu mesti tasbih. Zaid seperti singa dari segi keberanian dia. Tapi ingat, di dalam Al-Quran uslubut tasbih tidak selalunya keempat-empat rukun ini dijelaskan, disebutkan. Biasanya atau kebanyakannya lah, walaupun tidak semua, wajhut tasbihnya ini tidak disebutkan. Itu yang menjadi semakin semakin mencabar untuk ni. Wajhut tasbihnya tidak disebutkan. Quran hanya menyebutkan musabbah, musabbah bi dan adatu tasbih. Segi persamaannya wajib tidak disebut. Tapi tidak bermakna tak ada wajh tasbih, tidak mungkin. Nah, bila wajh tasbih tak disebut, adalah kaidah-kaidah lain. Maknanya, ya, tafsir itu sangat terbuka, sebab tafsir seperti itu biasanya berkaitan ayat kauniyah. Dan bila berkaitan dengan ayat kauniyah, Masya Allah, rahsia alam semesta yang Allah letakkan dalam alam ciptaannya ini tak terkira jumlahnya. Seorang saintis A katalah telah menghabiskan umurnya untuk mengkaji sesuatu benda di alam semesta, dan hasil kajiannya telah dibukukan menjadi 6 jilid buku. Saintis B lahir, menyusul, buat kajian terhadap benda yang telah dikaji oleh saintis A, akan menemukan lagi maklumat baru yang tidak ditemukan oleh saintis A sebelumnya, dan telah dibukukan mungkin menjadi 5 jilid buku. Sentiasa ada yang baru. Karena banyaknya rahsia alam semesta, itu satu di antara asrar. Asrar itu maknanya rahsia hadfu wajhi tasbih. Satu di antara alasan kenapa wajhu tasbih dalam Al-Quran biasanya tidak disebutkan atau dihadafkan. Sebagai contoh, mari kita lihat sekadar contoh. Contohnya banyak sekali. Yang lain boleh cari sendiri. Sampai masa nanti jelas. Ini untuk sementara ya kita yang saya sebutkan tadi, yakni dalam surah Ar-Rahman, surah yang ke-55, ayat yang ke-14.
Allah Subhanahu wa taala berfirman ketika menceritakan tentang asal usul penciptaan manusia atau bagaimana Allah menciptakan manusia. Dari apa Allah cipta kita? Bahan asalnya. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Khalaqa, dia Allah telah menciptakan al insana, akan manusia itu, min solsol, dari apa itu solsol? Solsol. Solsol tanah kering. Kal fakhar. Wah, tengok terjemahnya saya lagi tidak faham, jadi saya tahulah. Betulkah Allah cipta kita dari tanah kering? Nah, itu fakhar tembikar. Dia kadang maknanya terlalu sederhana, bahkan cenderung tidak saintifik, itulah. Baiklah, itu cerita yang lain. Itu mungkin kaitannya dengan ijaz kauni. Kalau jamaah belajar ijaz kauni akan dapat memahami ayat ini. Karena ini bukan pelajaran ijaz kauniyah, ini pelajaran tasbih. Jadi saya khususkan yang tasbih saja, tak perlulah melanggo pago pelajaran yang lain. Tengok di situ, sol itu adalah musabbah, betul kan? Itu musabbahnya. Allah cipta manusia di sol. Lalu sol itu Allah umpamakan, Allah serupakan kal fakhar. Fakhar musabbah bi. Sol musabbah, fakhar musabbah bi, al-kaf adatul tasbih. Mana dia wajhu tasbih? Tidak ada. Inilah yang sering kita temukan nanti dalam Al-Quran. Dan ini yang menjadi tumpuan ulama-ulama tafsir kontemporeri khasnya yang dari sudut ijaz kauniyahnya. Kalau disebutkan wajud tasbihnya, senang. Kita terus sajalah mencari, ingin mengetahui dan mencari maklumat, mempelajari segi persamaannya. Sol dengan fakhar ada persamaan dia. Dari segi apa kata Allah sebutkan? Dari segi ini umpamanya. Ya senang terus dikaji itu. Tapi bila tidak sebut wajhu tasbihnya, ya maknanya Allah serahkan kita untuk mencarinya. Wajud tasbih itu. Dan wajud tasbih ini karena Allah tidak tentukan, mungkin A menemukan lain, B menemukan lain, C menemukan lain, dan semuanya mungkin benar. Karena ini ayat kauniyah. Dan memang itu satu di antara rahsia wajud tasbih. Wajud tasbih terlalu banyak. Terlalu banyak. Tapi sangat tersembunyi. Perlu ilmu untuk mengetahuinya. Karena banyaknya wajud tasbih tetapi tersembunyi, perlu ilmu untuk mengetahuinya, maka dihadapkan. Dan dari situ nanti maklumat itu menjadi makin banyak. Mungkin orang yang pandai, yang cerdik, cendekiawan, ilmunya tinggi, nak mengartikan, menterjemahkan, mentafsirkan satu ayat, mungkin sudah menjadi satu jilid buku yang tebal. Tapi kalau kita lah kata suruh mentafsirkan satu ayat ini, ya satu ayat lah tafsirnya. Inilah yang saya maksudkan tu. Jadi di situ Al-Quran benar-benar menyimpan, mengandungi maklumat yang luar biasa dahsyatnya, hanya boleh diketahui oleh mereka yang mampu, atau mungkin sekarang belum diberi kemampuan oleh Allah. Suatu hari nanti, karena ilmu ini berkembang, Allah berikan sedikit. Bukan mustahil satu ayat seperti ayat ini bila ditafsirkan oleh orang yang berkemampuan dan layak dengan pelbagai disiplin ilmu, mungkin sudah menjadi satu jilid buku yang tebal. Rahsianya, yakni istilah-istilah itu pun sudah menjadi istilah saintifik. Sol, fakhar itu istilah saintifik. Sebab kalau sol diartikan tanah liat, tidak saintifik. Kalau fakhar di atam bikar, banyak sekali diipuh tu.
Dan orang kutub pasti tidak mengenali. Nampaknya Quran kamu hanya sesuai di Perak katanya. Ya. Nah, ini bahasa penjelasan dijelaskan oleh guru tafsir saya dahulu. Beliau memberi tahu maklumat seperti itu. Saya masih ingat, tapi waktu itu contohnya bukan Perak lah. Kalaulah kamu artikan tembikar seperti yang kau lihat tanah keras dibakar, kalau betul-betul itulah maksud makna yang diserah ini, yakni ayat apa kau nah istilah saintifik, nanti saudara-saudara kita yang ada tinggal di kutub akan kata Quran kamu ni sebenarnya hanya layak untuk kamu. Jadi bohong kalau kamu kata Quran itu seluruh umat manusia sesuai di mana-mana saja. Tidak. Mereka tidak kenal tembikar salji sepanjang hayatnya. Tapi jika istilah saintifik, akaunia, tak kira orang itu tinggal di mana pun, insya Allah faham dan insya Allah tahu. Sebab ia bersifat universal. Alhamdulillah sekarang sudah bukan lagi rahsia, sebagiannya dijelaskan oleh sarjana Islam yang berkemampuan. Ini banyak dalam Al-Quran. Ini tugas ilmu yang lain pula. Ini bukan tugas balaghah. Tugas balaghah hanya menceritakan ini ayat tasbih. Rahsianya satu di antara cabarannya hadfu wajhi tasbihnya. Dibuang wajhu tasbihnya. Kenapa dibuang? Itu ilmu yang lain yang membicarakannya. Sol-sol itu apa? Fakhor ini bukan kerja balaghah. Itulah. Dan banyak, bukan satu ini, hampir kebanyakan kal-kal ini seperti mana dalam surah Al-Jumu'at, orang-orang yang diberi kitab Taurat tapi mereka tidak beramal Taurat, seperti mana keldai. Cemana Yahudi diberi Taurat tidak beramal Taurat, macam keldai. Apa persamaan dia? Musyabahnya ada, musyabah bihnya ada tu tasbihnya ada, tapi baju tasbih tidak ada. Maksud saya, bila kita sudah tahu sedikit tasbih di situ, jangan ada di situ. Mesti ada keazaman untuk mengetahui kenapa dibuangnya. Jadi itu yang saya akan tak puas tu. Bila anda baca buku belajar tidak puas itu bagus. Kalau puas berhenti. Dan tak ke mana. Ibarat Nabi Kuala Lumpur, kemana-mana tahu dah pedang kereta. Wah, bagus. Kemudian tahu buka pintu kereta. Oh, alhamdulillah. Tahu menghidupkan enjin. Alhamdulillah. Kan? Tahu masukkan gear. Alhamdulillah. Tapi tempat situ tak jalan-jalan. Alhamdulillah, saya puas. Selepas itu. Ya. Jangan puas kalau hanya diajar hingga setakat tahu hidupkan enjin. Cikgu, saya tak puas lah cikgu. Banyak yang sebab. Ya, tapi tak puas lah cikgu kalau setakat boleh hidupkan enjin. Macam mana nak jalan, macam mana? Kan begitu ya. Itu yang saya mesti tak puas tu. Bukan tidak bermanfaat yang diajarkan oleh cikgu yang hanya setakat mengajar kita hingga boleh hidupkan enjin. Bermanfaat, tapi belum ke mana lah. Jangan, alhamdulillah saya dah tahu hidupkan enjin. Awak nak pergi mana? Nak pergi Kuala Lumpur. Ya, sampai kiamat akan sampai lah kalau hanya mampu hidupkan enjin. Demikian juga balaghah, ini akan alat ya. Alat. Jadi mesti gandingkan, digabungkan, disatu padukan dengan ilmu-ilmu yang lain. Sebab itu saya tadi yang karena minta maaf sebenarnya saya sebut karena kebanyakan kita termasuk saya wal asri. Jadi kalau menunggu orang mengajar itu lambat, kena belajar sendiri. Yang ilmu itu maksudnya kena baca sendiri. Dengan itu nanti cepat kita mendapatkan. Sebab kalau menunggu mana yang kena ada kelas lagi lah. Ya wal asri memang cukup.
Membaca tu penting. Membaca. Jadi sebagainya kita kena baca sendiri. Oh ya, saya nak tu apa rasanya. Ya, tak salah lah kalau biasanya jalan-jalan, window shopping, jalan-jalan ke kedai buku. Apa salahnya lagi pula kan, masa banyak. Dan kedai buku pun buku yang bermanfaat lah, yang inilah. Tak payahlah beli buku masakan, tak payahlah. Buku resipi lagi, resipi warisan istana. Mana banyak. Tak payah. Yang kat rumah itu dah macam-macam pun belum diubah. Baca buku masak. Belajar sampai dapat diploma pun makan beli. Macam mana? Belajar masak dapat diploma dulu. Nak makan pun beli. Kali beli tak sedap komplain. Lah, macam susahlah. Ya, kena ada usaha sendiri. Ini hanya ya selalu sedikit lah. Maksud saya belajar balaghah yang di tempat ini untuk memahami, dapat maklumat Al-Quran, dapat merasai yang pun kitab hebat, hanya bermudahkan belajar belum dapat. Kena banyak baca. Itulah maksud saya. Baik, untuk sementara itu saja tasbih. Nanti ada bagian-bagian kita sambung semula. Tiga ini sebab ini ada bahagian-bahagian, ada macam-macam dia. Mudah-mudahan. Wallahu a'lam.